parola inventata simpatica grande pro grande valerio valentino veronica vincenzino vittoria vera simpatica vivere ammazzate ammazza assiste azzi di natela azzi vivere un meme ma non è inventata una parola non c'è esistente ammazza non è inventata vivere tu vivi cioè sarà toglie vivere dai faride vive bella fa più ridere di verrà tattata capito dalle varie strane robe strane ok non mi fa ridere fonda non mi fa ridere inventata non esiste birton simpatica simpatica non è vivente non mi fa ridersi che cazzo mi rappresenta neanche vuole vupate mi fa ridere infatti infatti mo la siluro che cazzo dici che hai riso c'è il bod e c'è mo babbo di mitia non ho riso sei matto vuole vupate non mi fa ridere io la siluro non fa ridere la siluro su vuole vupate no si avete riso no a me non fa ridere non lo facciamo diventare un gianna maria v2 ragazzi cosa che vanno velocissimo veloci raptor valentino rossi giusto maestro sulla stessa linea volpe è verstappen veloci raptor oh è degilata parola in spagnolo vamos è qui marzo mi dispiace da qui c'è un tentativo no c'è un tentativo di raggirare le regole ma che c'è un cazzo no è un tentativo di raggirare famos raggirare le regole ma che vuoi ma come sei spagnolo ma che vuoi ma come sei spagnolo ragazzi ma che sto a vedere questo ragazzo niente questo ha studiato lo spagnolo gg senti quell'altro ma che via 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 la lettera più bella che cos'è caro gate a rugate caro gate caro gate nomi carla ciro carlo cesare carlotta chris me lo mai ho messo carla mi sta già facendo girare il cazzo parola inventata simpatica ciancio non è non è inventata ma ciancio non è certo che ha inventato che esiste sul vocabolario ciancio sì sì ma che cazzo dici scrivo sul dizionario ciancio se non esiste mi da un miliardo di euro io dico ciancio di cancro c'è il ciancio ciancio di cancro famosissimo ma l'abbiamo usato come ma nezza che cazzo parla di okane che sta lì e fai pi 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 me trek ho detto no moment la scaletta gł überall war ma insomma giochi a fifa ma che cazzo parli fai z quick man mi devi offendere mai più ma giochi a fifa ca Come ti permette di offendermi Va bene Io la siluro perché esiste È una parola esistente Ma no Ciancio Ah sì Prendi il ciancio Invece che prendere il cancro Ma tu hai sbagliato Che sei nato Porco Dio Che cazzo vuoi Ciancio Definizione Perdere tempo In discorsi inutili Sì Quello apre il dizionario Putto Però non è inventato da te Putto No ma poi è cazzo Esiste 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 E fa quella roba Scusate Cosa sta succedendo Davvero state facendo questa cazzata Grazie per ventura X Non vi piegate Se non vi ha fatto ridere Mettete X Non vi piegate Se scrivevi Carugate Qua Per rischio Calciatori di serie A Io non so che problemi hai Ma ti sei ricordato Curci Ovvio È la cosa divertente È l'unico che mi veniva in mente Sì ma porco Dio davvero Cioè Hernan Cresto Cose che vanno velocissimo Charles Leclerc Tu sto Colera Non lo fermi più Non mi puoi dire di no Cresca tu davvero ha scritto caraglio Non lo so se esiste L'ho messo a caso È una cosa che mi viene in mente È un bel risulto C'è un po' paura Perché non vorrei che fosse Un cassone È non lo so Rischiate Io l'ho messo a caso Ve lo dico No è vero No Google traduttore Cugna diventa culla Culla Porco Dio che culla Ah sì esiste veramente Che culla Io ho già confermato il risultato Ho già confermato Ah ma me l'hai detolta Oddio che cos'è la I? Oddio Ah regà ne ho messo una sega Non so che cazzo Non so che cazzo Mamma mia ragazzi La I è orribile Non mi veniva una sega Niente ho perso Non so una sega Non so una sega Istanbul città Imola Imola Isernia Impe Non ci credo Isernia Porco Dio Penso che la volevo mettere anch'io Ma dove ragazzi Porco Dio Che ti devo dire L'unica che mi è venuta Nomi Yana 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 Non mi è venuto ragazzi Perché il nome è Yana Fazzò Yana Cerca Yana Ok cerco subito il nome Yana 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 non esiste Yana nome Che fa rima con puttana Il nome di personale Google Yana Ma esiste Yana Proprio È tipo rumeno Questo sta scrivendo cosa Cazzo di cane Le perma Sì è il nome del personaggio Di Rainbow Six Animale Niente Ippopotamo Che pezzo di stronzo Eh sì Dio porco Dici i cazzi fossi Che non l'hai demesso Eh scusa Parole commentata simpatica Yeeha È un urlo Non è un urlo E state ridendo Quindi togliete la X Ha fatto ridere È vero Fa ridere Ognuno deve dire Come la deve Come si dice Marzo come la leggerei questa E' Yagula rossa È rossa questa Torzio è un botto di influenza Eh sì Che troia Molto rossa Allora pure la mia era rossa E' Iulius Non mi ha fatto ridere È il mio nome praticamente Non ti ha fatto ridere Non ti ha fatto ridere Non mi ha fatto ridere Ok No mi ha fatto ridere Sido io Corrigiando perdi tutti gli LP Dai scendi Ma non ti gioca più Nezaki questa? Eh non so se posso farla su Twitch Oddio non lo so È vero Nezaki Potrebbe essere un po' strana Onestamente Potrebbe essere un po' strana Te la passiamo sulla fiducia Noi te la passiamo Eh ma non ti ha fatto Comunque pure la marca Sì ma ma non so Sì sì Se gioca le chiavi di casa Ogni parte è incredibile Le so Non le scrive Oddio verbo italiano Fa zo zero Eh no Stavo a pensare Le altre cose Non me la so scordata Ignorare Ignorare Immolare Interrogare Istituire Istituire Grande Silvio Cose che vanno velocissimo Ha ragione Beh beh vai in ranked Go il turco Vedi se non è velocissimo Intare Ignazio Abate Velocissimo Ignazio Abate Sul 13 C'ha va 90 De velocità Da un fun Se non è veloce Abate Ictus Penso sia Molto Così Veloce Iannone È molto Veloce Isco Non è veloce Come no C'è un cambio passo Della madonna Isco Ma porco Dì Vabbè ma che c'entra Ma attacca dal cazzo No no Dire a morte pure Non è un verbo Scusami Cioè io mi molo per una cosa Voi c'è il verbo Immolare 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 Indice L'indice Quello è neutrale È per tutte le lingue Indice Vabbè la vince Manusso La vince Manusso Scusate ma c'è Icaru su Genshin Impact Sì si lo sta facendo Ishin? No è anche uno degli scacchisti più forti al mondo che strema su Twitch Scacchi sta giocando a Genshin Impact Vabbè finalmente c'è un gioco serio Va bene Va bene Ok la D Il carbonizzare di Ma chi cazzo mette Denver porco Dio Dai mamma mia Dio cane No ma cos'è Domodoria Stavo pensando a Domodoria Ah Dario Domodoria Denver Detroit Nomi Dario Daniele Dario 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 Dailan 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 Animali Dai no Vabbè No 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 Manuxo Frate ti giuro Mi è venuto in mente in poche Ma non ho detto questo era un animale Cioè l'intervento non ho nessuna parola che non ha messo nessuno Parola inventata simpatica Fazzò com'è questa Eh dendere dè Ok Allora ma tu Ma tu vorresti scrivere il continuo del signore degli anelli a parole inventate Hai visto? Il Draf Dai dimmi Il No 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 Non andare lì Potresti incontrare un drafalogo Ok ok Questo preambolo ha aiutato E' la mia è Dundo Secondo me Dundo? Ci sta E' rotonda E' una parola molto rotonda Dundo Mi piace Tartansi Ho fatto un errore sulla città Vabbè è facile Dodo dente enterò Non so se se scrive così Fazzò lo sai Dom perigno Non so se è una marca O se è una sottomarca Oh è dom Passami il dom Dom perigno Dom perigno No è giusto Secondo me Cose che vanno velocissimo Donovan Ah si piadercoso Come cazzo si chiama Liro potenziato Vedi come fa più più Erdragunov Posso passare Perché Erdragunov Con il gioco di prestigio Sopra Sì Era una cosa illegale Quando ti sbarrettavano Di lato Era molto veloce Erdragunov E' molto veloce Di Lorenzo Dai Più costane Passiamo pure di Lorenzo Letteralmente è diventato Calciatori veloci Sì praticamente Dilaneamento Te mettono in angolo Zì Gesù Cristo L'hanno letteralmente Slapidato In non so quanto Dice L'hanno dilaneato Teoricamente sarebbe cose Non persone Che vanno velocissimo Quello c'è da dire Eh ma no Abbiamo detto pure prima Ti ricordo che tu Il primo giro Era sto Valentino Rossi Sì no Abbiamo passato Valentino Rossi Però il primo giro Era quello per ridere Vabbè Da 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 E da Silurà E dadi E dadi Se non li tiri veloce Non li tiri Cioè O vanno veloce Lenti come fai a tirarli Subiscono la forza di gravità I dadi Pazzesco Perché Quando metti tre piotte Sui dadi Vedi come vanno veloci Vedi poi Donde è giusto Decalo Marzo Esatto Ti stanno andando a vedere Cosa Cioè So che se dice Vuol dire Disse In spagnolo Donde Te stas Ma poi che non è Non è Disse però Non mi ricordo che Su un altro Ma donde è dove Mi sa Marzo Decalo Decalo Il dilaniamento È molto lento Ah lascialo da solo Il cazzo Che è lento Porco Dio Ma io te lo Te lo lascio Te lo lascio Io non c'è Ma con questa lettera La parola in spagnolo Sarà facilissima Dicono So Mamma mia Che schifo Aspetto questa Che vado più Ma ho fatto cacare Non lo so Porco Dio Non mi viene Ma non so che piange Che ha fatto cacare Ha messo tutte parole Incredibilmente Tipo intelligente Ginevra Genova Gallipoli Girona Buonissimo Ginevra Genova Yes Nomi Giuseppina Giusto Giacomo Giusto Gaetano Gian Maria Giusto Giusto Genoveffa Atomica Ma Genoveffa Sì Non è un nome meme No no C'è gente che si chiama Genoveffa Non sarebbe stato un meme Porco Dio Porelli Parola inventata simpatica Eh Ghegetroia Ma è Però C'è No è Perché Ghegetroia Ghegetroia Dai per ridere Ghegetroia ancora Maggiore Eh vabbè È inventata Sul vocabolario Non trovi Ghegetroia Ghegetroia Marzo invece Che cos'è il Il gargatone Quanto spawna Il gargatone Marzo Non fa una feed Incredibile Il gargatone Mi fa molto ridere Cresca Che sei il garbarob Che cos'è il garbarob È un armadio Un armadio Ah ok È un armadio Ci sta Eh allora Allora farà coppia Con il gobubo È un tipo di lampada Dikea Che gli da Bello Bello La gobubo È femminile La gobubo Ci piace E le zacchite che me offri invece La guaesa La guaesa La guaesa Molto lombarda Sembra tipo Un tipo di formaggio spagnolo La guaesa Della prianza Della prianza Guaesa E questo che è Manuxo? Il gatti cazzolo Mi piace il gatti cazzolo Perché è uno strumento Che ha scritto Gervi È uno strumento Sì sì Tu sei calciato in serie a Gasperini Eh ha giocato in serie a Ha giocato a Gasperini Perché non mi venivano Non lo so La cosa bella Sai qual è? Che non mi è venuto in mente Per il cacciatore Ma per le cose Velocissime Anche a me Infatti No vaffanculo Cresca Anch'io ho scritto Gervigno lì Gervino Gervino Come dice mio padre Gollini Gagliardini Gatti Giusti Cose che vanno molto veloce Giorgio Vanni Ah sì Guarda quando cominciare A fare Giorgio Vanni Sulla base di Dragon Ball Se non va veloce No Fazzò Gervin piché dopo il divorzio No Ma sta su Spotify Giorgio Vanni L'ha silurato No però Fazzò Su Doraemon Fa un extra beat Clamoroso Azzì Non vai a fare in culo Dai Azzì Ma guarda che te mi Giorgio Vanni Ma che fa da silurare Fa un fulmine Ecco te Giorgio Vanni In cosa che vanno vedrai Silurato Ah sì È velocissimo Sì sì Silurare Ma che silurare Dai Non c'ha senso Ma Fazzò Non sai come scopa Non puoi giocarti Anche con la carta C'è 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 Io me l'ho detto Che avrebbe messo Le frasi Se gli passavamo Quella De prima Una utopica Il dilaneamento Rimane Giorgio Vanni Che rappa veloce No Il dilaneamento Va anche È una cosa Che avviene Anche velocemente Fazzò Madonna Puttana Dobbiamo arrivare Ancora Ragazzi Le fighe Che ha trovato Dopo Sono immense Ah questo va bene Mi arriva Sopra Tu non l'hai silurata Io la lascio giusta Gervino Giusto Go-kart Giusto Hai separato Si scrive Go-kart Staccato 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 No State scherzando Go-kart Si scrive anche Attaccato Scemi babbi Di minchia Go-kart Elettrico Sì Sì Guardate Quello è il go-kart Coglioni No Si scrive anche Attaccato Go-kart In turco Non è vero È tutto staccato Abbiamo lasciato Di marco Staccato È vero Ha ragione Ha ragione Ha ragione Gervino E guepardo Bravi Parole in spagnolo El gato El gato Giusto Girona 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 Ok Non è spagnolo Eh Ma sì Eh Quanto agita Guapo Giusto Guapo Garcon Ma quello è francese Che significa? Che significa? Sonson è francese Lo so Stavo cercando ora Se vuoi decidere qualcosa Wow ragazzi Dopo al quarto Nomi cose città Ha rivinto Manuxo Non vinceva da tanto Ma ne l'ho vinto E il secondo tanto Manuxo è fuori Dai conteggi Va bene Vabbè non sono ultimo Godo Oddio il maestro Il marzone Secondo Secondo Il maestro Secondo Voglio vomitare Ma che è successo? Che è successo? Avevo passato Porco Dio Qualsiasi parola Te credo Ah sì Se noi toglievamo Il maestro Domododori Allì vinceva pure Domododori Tutto al maestro Godo